Croeso i'r pwerpwynt rhagarweiniol hwn ar grefydd, gwerthoedd a moeseg. Nodau'r pwerpwynt hwn yw darparu man cychwyn i fyfyrio ar eich gwybodaeth gyfredol am CGM, lle mae'n eistedd o fewn Cwricwlwm i Gymru, ac ystyried eich darpariaeth CGM bresennol o fewn eich ysgol neu leoliad. Bydd gennych gyfle i ystyried eich camau nesaf i ddatblygu eich cynllunio a'ch darpariaeth CGM presennol yn unol ar gofynion gorfodol a stadudol. Y nodau penodol yw darparu eglurhad ynghylch gofynion gorfodol a stadudol CGM yn y Cwricwlwm i Gymru, eglurhad o gwrthrychol, beirniadol a phlwraliaethol, adnabod cysyniadau o fewn CGM a'r dyniaethau, myfyrdod prydlon ar gyfer darparu CGM yn eich ysgol neu leoliad, yn awr ac yn y dyfodol. Cymerwch eiliad i ystyried y ddau gwestiwn yma ar gyfer eich swydd a'ch ysgol eich hun. Beth ydych chi eisoes yn ei wybod am CGM? Beth ydych chi'n ei wneud ar gyfer CGM ar hyn o bryd? Efallai y byddai'n ddefnyddiol i nodi rhai syniadau, mwyn gallu myfyrio ar yr ymatebion cychwynnol hyn pan fyddwch yn cwblhau'r pwerpwynt. Gobeithio byddwch yn gweld datblygiadau yn eich gwybodaeth ar gyfer y cwestiwn cyntaf, ac yn ail, i allu myfyrio ar eich darpariaeth bresennol yn erbyn y wybodaeth a'r gofynion a enillwyd. Crefydd Gwerthoedd a Moeseg, neu CGM, yw teitl y pwnc academaidd hwn o fewn Cwricwlwm i Gymru. Yn flaenorol, roedd addysg crefyddol, neu AG. Mae'n bwysig nodi a defnyddio teitl y pwnc wrth gynllunio a chyflwyno eich cwricwlwm a'i gyflwyno eich dysgwyr. Gall fod yn amser priodol i oedi a gwirio gwefan eich ysgol am gywirdeb y defnydd o CGM yn y naratif a'r dogfennau. Os yw eich gwefan yn defnyddio ACR, pan ddylai fod yn defnyddio CGM, yna rhowch wybod i'r person sy'n gyfrifol am y wefan. Mae llawer o bobl yn drysu rhwng pwnc academaidd CGM, sy'n eistedd o fewn maes dysgu a phrofiad y dyniaethau, ac ACR, sef addysg cydberthynas a rhywioldeb, sy'n thema drawsbynciol. Maent yn hollol wahanol, ac mae angen cyfeirio atynt yn gywir. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am hyn, siaradwch â'ch partner gwella, neu ymgysylltwch ar ymgynghorwyr CGM neu ACR yn CCD. Mae hwn yn gyfnod cyffroes ac allweddol i bwnc academaidd CGM. Ers blynyddoedd, mae AG wedi eistedd y tu allan i'r cwricwlwm, wedi ei ynysu, ac yn aml yn berthynas dlotach i hanes a daearyddiaeth. Bellach mae'n un o'r 5 pwnc academaidd o fewn maes dysgu a phrofiad y dyniaethau. Mwyn adlewyrchu ein cymdeithas sy'n esblygu yn lleol, yn genedlaethol ac yn fyd-eang, ar ystod plwraliaethol o gredoau a'r gyhoeddiadau, gwerthoedd a moeseg sy'n bodoli, mae'r pwnc bellach yn adlewyrchu natur rhyngddisgyblaethol y pwnc yn ei deitl. Mae'r pwnc wedi cael ei ailfrandio, i ffitio Cymru yr 11 ganrif ar 20 a thu hwnt. Roedd rhai pobl yn poeni i ddechrau bod y crefydd wedi cael ei hepgor neu ei lastwreiddio i gynnwys y gwerthoedd a'r moeseg. Nid yw hyn yn wir. Yn gyntaf, mae angen i ni sefydlu a datblygu yn ôl yr angen eich gwybodaeth o'r gofynion cyfreithiol a'r cyfrifoldebau ar gyfer CGM o fewn Cwricwlwm i Gymru. Mae CGM bellach yn eistedd o fewn maes dysgu a phrofiad y dyniaethau yn y Cwricwlwm i Gymru. Mae'n un o'r 5 pwnc: CGM, hanes, daearyddiaeth, astudiaethau cymdeithasol ac astudiaethau busnes. Mae CGM yn orfodol i bob dysgwr rhwng 2 ac 15 oed. Bydd y termau gorfodol a stadudol yn cael eu hesbonio'n ddiweddarach. Mae hyn yn newid gan fod cwricwlwm blaenorol AG ar gyfer disgyblion 5 i 19 oed. Felly, os oes gennych ddysgwyr 2 i 5 oed yn eich ysgol neu leoliad, yna disgwylir i CGM gael ei addysgu. Mae sleid tuag at ddiwedd y pwerpwynt sydd wedi ysgrifennu gyda meithrinfa Nasgynelir, ac mae i'w weld yn y cynllawiau CGM a'r hwb. Gall hyn eich cynorthwyo i gynllunio ar gyfer eich lleoliad a gynhelir, a rhoi rhywfaint o eglurhad ac arweiniad i chi ar gysyniadau allweddol ar gyfer plant 2 i 5 oed, cyn cam cynnydd 1 o bosib. Mae'n bwysig nodi nad oes hawl gan rieni ofyn i blentyn gael ei dynnu nôl o bwnc academaidd CGM o fewn Cwricwlwm i Gymru. Mae hyn yn newid o'r etifeddiaeth AG.
penderfynodd Llywodraeth Cymru wneud CGM yn orfodol i bob dysgwr. Am y rheswm hwn, mae'n bwysig bod CGM yn cael ei gynllunio a'i gyflawni mewn ffordd wrthrychol, beirniadol a phluraliaethol. Ceir mwy am hyn yn nes ymlaen yn y pwerpwynt. Mae yna rôl y tu allan i cwricwlwm i Gymru. Dylai ysgolion uwchradd fod yn ymwybodol o ofynion y cwricwlwm etifeddol nes cyflwyno'r cwricwlwm i flwyddyn 11 yn llawn. Mae hyn yn golygu y bydd y grwpiau blwyddyn canlynol yn parhau i astudio ar hyn fydd yn gwricwlwm addysg grefyddol 2008 etifeddol. Blwyddyn 9 ac i fyny ar gyfer blwyddyn academaidd 2023-24, blwyddyn 10 ac i fyny ar gyfer blwyddyn academaidd 2024-25, blwyddyn 11 ac i fyny ar gyfer blwyddyn academaidd 2025-26. Felly, erbyn dechrau blwyddyn academaidd 2026-27, bydd pob dysgwr yn astudio CGM ac nid AG. Beth yw'r gofynion cyfreithiol ar gyfer CGM yn y cwricwlwm i Gymru? Byddwch yn ymwybodol bod adran ar hwb sy'n darparu gofynion cyfreithiol o dan yr adran Deddfwriaeth. Mae'n bwysig wrth gynllunio a chyflwyno CGM eich bod bob amser yn ystyried y canlynol. Rhaid i CGM adlewyrchu'r ffaith bod traddodiadau crefyddol Cymru yn gristnogol ar y cyfan, wrth ystyried addysgu ac arferion y prif grefyddau eraill a gynrychiolir yng Nghymru. Nid yw'r cwricwlwm yn nodi pa un yw'r prif grefyddau a gynrychiolir yng Nghymru. Bydd data cyfrifiad 2021 yn helpu gyda hyn. Islam yw'r ail grefydd fwyaf a gynrychiolir yng Nghymru. Mae'n bwysig ystyried pa brif grefydd y byddwch chi'n ei hystyried ar gyfer eich dysgwyr. Ystyriwch y dysgwyr yn eich ysgol, y crefyddau a gynrychiolir yn y gymuned leol, yn genedlaethol a thu hwnt. Mae hyn yn newid sylweddol. Yn flaenorol, dywedwyd wrthych yn drin ag iddewiaeth ar gyfer cyfnod allweddol 2 a hindŵaeth yng nghyfnod allweddol 3 yn ogystal â Christnogaeth. Mae'r natur ragnodol hon wedi dileu i ganiatáu ac annog pwnc atodol i ysgolion neu leoliadau unigol gyda'r cafiat i ystyried cyd-destynau lleol, cenedlaethol a rhyngwladol fel thema drawsbynciol. Fel arall, os nad ydych mewn ardal amrywiol yn grefyddol, efallai y bydd tueddiad i gynnig cwricwlwm CGM cil gan adlewyrchu'r ardal leol yn unig. Rhaid i CGM hefyd adlewyrchu'r ffaith bod ystod o argyhoeddiadau athronyddol anghrefyddol yn cael ei cynnal yng Nghymru. Enghraifft, barn seciwlariaeth, anffyddiwr, agnostig neu ddyneiddiaeth. Mae hyn yn ychwanegiad i'r cwricwlwm etifeddol. Yng Nghymru, yng nghyfrifiad 2021, roedd 46.5% o bobl yn nodi ei bod yn anghrefyddol, neu fod ganddynt ddim crefydd. Beth mae'r termau seciwlariaeth, anffyddiwr, agnostig neu ddyneiddiaeth yn ei olygu i chi? Byddai'n ddefnyddiol i chi ymchwilio i'r termau hyn ac i wella eich gwybodaeth. Am fwy o wybodaeth neu gyngor ar argyhoeddiadau athronyddol anghrefyddol, cysylltwch â chymgynghorydd lleol neu ewch i wefan eich consortia. Mae'r sleid hon yn rhoi rhywfaint o wybodaeth am yr argyhoeddiadau athronyddol anghrefyddol. Nid ydynt yn farnau neu syniadau yn unig. Yn ôl y ddeddfwriaeth ar gyfer CGM ar hwb, mae argyhoeddiadau athronyddol anghrefyddol yn dynodi safbwyntiau sy'n cyrraedd lefel benodol o argyhoeddiad, difrifoldeb, cydlyniant a phwysigrwydd. Mae cwricwlwm i Gymru yn darparu rhai enghreifftiau o ble mae'r llysoedd barn wedi penderfynu bod cred yn argyhoeddiad athronyddol o fewn ystyr llys hawliau dynol Ewrop. Dyneiddiaeth, anffyddiaeth a seciwlariaeth, agnosticiaeth ac amheuaeth. Heddychiaeth a gwrthwynebiad egwyddorol i wasanaeth milwrol. Feganiaeth a gwrthwynebiad i drin cynnyrchion o darddiad anifeiliaid neu ei profi ar anifeiliaid. Rydym yn annog ymarferwyr i sicrhau bod eu dilyniad cwricwlwm yn annog dysgwyr i ddeall ehangder a dyfnder credoau a gwerthoedd sy'n bodoli yng Nghymru, yn grefyddol ac yn anghrefyddol fel ei gilydd. Gall archwilio sut mae pobl a gwahanol gredoau a gwerthoedd yn ymateb i gwestiynau mawr, fod yn un math o ddull o wneud hyn. Nid yw cwricwlwm i Gymru yn diffinio'r 3 therm hyn ar gyfer CGM yn y fframwaith neu'r canllawiau. Sut fyddech chi'n diffinio'r 3 therm hyn?
Nid yw'r ystyron canlynol yn swyddogol, ond gallant gefnogi eich gwybodaeth. Gwrthrychol. Peidio a cheisio trosi, peidio dweud bod un grefydd yn iawn. Beirniadol. Gofyn cwestiynau, herio syniadau a datblygu eich barn eich hun. Pluraliaethol. Dylid cynnwys amrywiaeth o grefyddau a chredoau. Fodd bynnag, mae'r gyfraith yn dal i ddatgan y dylai CGM adlewyrchu mai traddodiadau Cristnogol yw'r traddodiadau crefyddol yng Nghymru yn bennaf, gan ystyried ar yr un pryd ddysgeidiaeth ac arferion y prif grefyddau eraill a gynrychiolir yng Nghymru. Bod gan bobl yng Nghymru amrywiaeth o argyhoeddiadau athronyddol anghrefyddol. Gall pluraliaeth fod rhwng crefyddau a budolygon eraill nad ydynt yn grefyddol, neu gellir archwilio pluraliaeth o fewn crefydd, enghraifft, y tebygrwydd neu wahaniaethau enwadol mewn credoau, dysgeidiaeth, arferion, moeseg a dehongliadau o ffynonellau awdurdod crefyddol. Un enghraifft o pluraliaeth o fewn crefydd fyddai archwilio'r amrywiaeth o fewn Cristnogaeth, enghraifft, Catholigion, yr Eglwys yng Nghymru, Uniongred, Bedyddwyr ac ati. Felly, sicrhewch fod eich darpariaeth CGM wrth gynllunio a chyflwyno yn niwtral, heb ragfarn ac nad yw'n gyffesol. Archwiliwch eich gweithgareddau gwersi i sicrhau ei fod yn briodol, yn feirniadol, yn wrthrychol ac yn pluraliaethol. Canolbwyntiwch ar ddysgu am myfyrio ar ystod o grefyddau, credoau, arferion, gwerthoedd, moeseg, crefyddau ac argyhoeddiadau athronyddol. Cofiwch yn CGM eich bod yn dysgu am, yn union fel y byddech chi'n dysgu am y Tuduriaid neu'r Fictoriaid. Os ydych chi'n disgwyl neu'n bwriadu i rywrai gymryd rhan mewn cred neu arfer crefyddol, mae'n dod yn addoli ar y cyd, gan ei fod yn gyffesol. Canolbwyntiwch ar ddysgu ehangach am ffydd a chredoau. Ar gyfer ysgolion sydd â chymeriad crefyddol, mae gofynion ychwanegol. Ar gyfer ysgolion gwirfoddol a gynorthwyr, sydd â chymeriad crefyddol, mae'r ddeddf yn ei gwneud yn ofynnol i'r addysgu a'r dysgu a sicrheu'r i ddysgwyr fod yn ddarpariaeth sy'n cyd-fynd â gweithred ymddiriedolaeth yr ysgol neu ei chrefydd neu enwad. Mae dolenni'r canllawiau ychwanegol ar y sleid hon o'r pwerpwynt. Canllawiau CGM yr Eglwys yng Nghymru, Gwasanaethau Addysg Gatholig, The Red. Ar gyfer ysgolion cyfnod sylfaen a gwirfoddol a gynorthwyr, sydd â chymeriad crefyddol, dyle ysgolion sicrhau bod yr addysgu a'r dysgu sydd i'w cynllunio yn ystyried y maes llafur y cytunwyd arno. Lluniodd Llywodraeth Cymru y posteri hyn i esbonio'r ystyr y tu ôl i ddau derm pwysig yn ymwneud â'r cwricwlwm i Gymru a CGM. Gorfodol. Mae Deddf Cwricwlwm ac Asesu Cymru 2021, y ddeddf, yn gosod dyletswyddau gorfodol ar ysgolion, pethau y mae'n ofynnol yn gyfreithiol iddynt ei gwneud. Pan mae'r canllawiau'n sôn am bethau y mae'n rhaid i ysgolion ei gwneud, maent yn sôn am ofynion cyfreithiol gorfodol. Statudol. Mae gweddill canllawiau cwricwlwm i Gymru, fel y disgrifiadau dysgu neu adrannau dylunio eich cwricwlwm, yn canllawiau statudol. Rhaid i ysgolion roi sylw dyledus i'r canllawiau hyn wrth gyflawni eu dyletswyddau, sy'n golygu bod yn rhaid iddynt ei darllen yn ofalus a dylent ei dilyn, ond os oes ganddynt reswm da a chlir dros wneud rhywbeth yn wahanol ar ôl ystyried yn ofalus, gallant wneud hynny. Pan fydd y canllawiau'n sôn am bethau y dylai ysgolion ei gwneud, roi sylw iddynt, neu bethau mae'n rhaid iddyn nhw eu hystyried, maent yn sôn am ganllawiau statudol. Myfyriwch. Ystyriwch a ydych chi'n defnyddio'r termau'n gywir ac yn dilyn y gofynion sy'n gysylltiedig â gorfodol a statudol mewn perthynas â CGM. Y maes llafur y cytunwyd arno'n lleol. Mae gan bob un o'r 5 awdurdod lleol ei maes llafur ei hunain y cytunwyd arno yn lleol. Nid yw yr un o'r 5 awdurdod lleol o fewn CGD wedi ychwanegu unrhyw lefelau sylweddol o bresgripsiwn ynghylch cynnwys, amser cwricwlwm neu natur CGM. Nid ydynt yn yr un fformat ar gyfer maes llafur y byddech wedi ddefnyddio ar gyfer cwricwlwm ac addysg grefyddol 2008. Unrhyw gwestiynau am eich maes llafur y cytunwyd arno yn lleol gallwch gysylltu â'r clerc, cysag neu cys. Wrth gynllunio ar gyfer eich cwricwlwm CGM, mae nifer o ddeunyddiau y mae angen i chi eu hystyried. Yn gyntaf, mae CGM yn un o'r 5 pwnc y maes dysgu a phrofiad y dyniaethau, ac fe gyfrannodd at ddatganiadau o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau.
Mae'r cysyniadau sydd yn natganiadau o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau yn ymwneud â CGM ac yn orfodol. Mae'r disgrifiadau dysgu yn cynnwys gwybodaeth CGM, sgiliau a phrofiadau. Mae'r rhain yn stadudol. Mae egwyddorion cynnydd hefyd yn orfodol. Cynyddu effeithiolrwydd fel dysgwr, cynyddu ehangder a dyfnder gwybodaeth, dyfnhau'r ddealltwriaeth o'r syniadau a'r disgyblaethau yn y meysydd, mireinio sgiliau a datblygu soffistigeiddrwydd wrth ei defnyddio a'i cymhwyso, a chreu cysylltiadau a throsglwyddo'r dysgu i gyd-destunau newydd. Yn ail, mae canllawiau CGM ychwanegol ar hwb a'ch maes llafur ac cytunwyd arno'n lleol. Mae'n rhaid i chi ystyried y rhain gan fod y ddau yn stadudol. Mae ystyried yn golygu bod yn rhaid i chi gael rheswm da dros wyro oddi wrthynt. Yn drydydd, os ydych chi'n ysgol sydd â chymeriad crefyddol, yn ysgol wirfoddol ac yn orthwyr, bydd gennych y canllawiau enwadol ychwanegol. Mae'r 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau yn darparu cysyniadau allweddol sy'n orfodol. Cymerwch eiliad i oedi a myfyrio i gofio eich gwybodaeth flaenorol am y rhain. Dyma'r 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig gorfodol y dyniaethau. Gan ei bod yn orfodol, mae'n ofynnol yn gyfreithiol i ysgolion wneud hyn. Gellir dod o hyd i'r rhain ar hwb. O fewn pob un o 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau, mae cysyniadau. A allwch chi'r nodi'r cysyniadau yn y trydydd datganiad o'r hyn sy'n bwysig hwn? Allwch chi wneud ymarfer tebyg gyda'r 4 datganiad o'r hyn sy'n bwysig arall? A wnaethoch chi nodi rhestr debyg o gysyniadau i'r rhai a amlygwyd ar y sleid. Os ydych chi'n ei darllen eto, beth allwch chi sylwi arno am y frawddeg neu adran olaf ar waelod pob un o'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig ar gyfer y dyniaethau yn unig. Mae yna adran gryno sy'n nodi'r prif gysyniadau o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Rhybydd. Mae'n hepgor rhai cysyniadau allweddol, felly byddwch yn ymwybodol o hyn a chynlluniwch yn unol â hynny. Er enghraifft, mae cynefin a hanes Cymru ar goll yn yr adrannau cryno a bydd angen eu cynnwys. Mae'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig yn darparu'r syniadau, yr egwyddorion a'r cysyniadau allweddol y dylai dysgwyr fod yn gwneud cynnydd ynddynt. O ganlyniad, mae'n bwysig iawn sicrhau bod gennych chi a'ch tîm ddealltwriaeth glir o'r syniadau allweddol hynny ym mhob un o'r datganiadau. Fel y gwyddwch, mae'r datganiadau yn gysylltiedig, ac ni fyddant yn cael eu haddysgu fel endidau ar wahân. Mae hynny'n ei gwneud yn bwysicach bod yn glir iawn ynghylch pa gysyniadau, syniadau y mae pob datganiad yn ei cwmpasu, fel y gallwch sicrhau bod dyluniad eich cwricwlwm yn canolbwyntio ar y cysyniadau hynny ac yn sicrhau bod disgyblion yn gwneud cynnydd ynddynt. Fel y gwelwch, mae brawddeg olaf pob un o'r datganiadau yn ceisio grynhoi'r syniadau allweddol ym mhob datganiad. Ond cofiwch y nodyn rhybuddiol o sleidiau blaenorol. Mae gan y sleid hon gopi o'r adran gryno, y frawddeg olaf o bob un o'r 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau, mwyn i chi fedru eu gweld nhw ar un dudalen. Gan ddefnyddio'r crynodebau brawddeg olaf hyn o ddatganiadau o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau, ystyriwch sut mae'r cysyniadau hyn yn ymddangos ar hyn o bryd yn eich cwricwlwm dyniaethau neu CGM. Oes yna unrhyw fylchau? Sut allech chi liwio i gynllunio i lenwi'r bylchau hyn os oes rhai yn cael eu hadnabod? Cofiwch fod y cysyniadau hyn ar draws y continwwm dysgu a'i bod yn orfodol. Yn y canllawiau CGM ar hwb, mae cysyniadau CGM disgyblaeth benodol ychwanegol. Hain arall yn ychwanegol at gysyniadau'r dyniaethau, bod rhai ohonynt yn ailadrodd. Darperir y rhain yn y canllawiau CGM ar hwb. Maent yn statudol, felly mae angen i ymarferwyr roi sylw iddynt. Nodyn i'ch atgoffa bod y cysyniadau hyn hefyd ar gyfer ar draws y continwwm dysgu, ac nid ysgol neu leoliad cynradd neu uwchradd yn unig. Tasg. A allwch chi nodi'r cysyniadau allweddol ar gyfer CGM a nodir yn y canllawiau CGM ar hwb. A wnaethoch chi nodi cysyniadau tebyg ar gyfer CGM. Mae rhain yn ychwanegol at gysyniadau'r dyniaethau o fewn maes dysgu a phrofiad y dyniaethau, a geir yn y 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig. Cofiwch, mae'r cysyniadau datganiau o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau yn orfodol.
yn ofynnol yn gyfreithiol, ac mae'r cysyniadau CGM yn haen arall y mae'n ofynnol i roi sylw iddynt oherwydd ei bod yn y canllawiau CGM a'r hwb. Tasg. Allwch chi ychwanegu'r cysyniadau CGM gyda'r cysyniadau datganiadau o'r hyn sy'n bwysig a nodi lle byddent yn cyd-fynd â'r 5 datganiad o'r hyn sy'n bwysig. Allwch chi ei nodi ar un dudalen. Gallai hyn greu tudalen cysyniad un dudalen. Dyma dudalen, dim ond awgrym ydyw. Cofiwch, mae'r rhes gyntaf o gysyniadau, o ddatganiadau o'r hyn sy'n bwysig y dyniaethau, ond, o'r frawddeg gryno, mae angen i chi fynd ati ychwanegu'r lleill a anghofiwyd yn y brawddegau cryno ym mhob un o'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Enghraifft cynefin, straeon pobl ddion, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig, a hanes Cymru ac ati. Efallai y byddai'n ddefnyddiol ar graffu'r tabl cysyniad mwyn ei gael o'ch blaen wrth gynllunio a mapio eich cynllunio ar gyfer y dyniaethau CGM. Yn y canllawiau CGM sy'n stadudol a'r hwb byddwch yn darllen rhywfaint o gefnogaeth ychwanegol. Mae 7 is-lens. Mae'r penawdau hyn yn swnio'n gyfarwydd i gwricwlwm 2008 i'r rhai ohonoch sy'n gyfarwydd â hwnnw. Gellir ei defnyddio i gefnogi eich cynllunio a'ch darpariaeth CGM. Sylwch fod yr is-lenses yn rhyng-gysylltiedig, ac ni fwriedir iddynt fod yn unedau neu bynciau. Cofiwch efallai na fydd y 7 is-lens yn cwmpasu'r holl gysyniadau, sy'n ymwneud â CGM o fewn y datganiadau o'r hyn sy'n bwysig. Mae yna wahanol ddulliau dylunio cwricwlwm. Dylech ystyried gyda'ch ysgol, llywodraethwyr a rhanddeiliaid eraill pa ddull sy'n addas i'ch dysgwyr. Ceir y dull lle mae CGM yn bwnc annibynnol, dull cymysg, neu ddull wedi'i integreiddio neu gwreiddio yn gyfan gwbl. Cyflwynir gwybodaeth ar gyfer lleoliadau meithrin nas cynhelir a geir yn y canllawiau CGM a'r hwb ar y sleid hon. Dylid ystyried darpariaeth CGM mewn meithrinfa a rienir nas cynhelir fel rhan o ddull cyfannol tros-fwaol o ddysgu a datblygu. Gall hefyd ddarparu gwybodaeth a syniadau defnyddiol i ysgolion neu leoliadau y gynhelir. Cyfrifoldeb ysgol gyfan yw ysbrydolrwydd ac nid arweinydd y dyniaethau neu CGM yn unig yn union fel yr oedd o'r blaen. Mae'n ddiddorol nodi mai dim ond yn y canllawiau CGM y mae'n cael ei grybwyll. Mae'n hysbysu y gall ysbrydolrwydd fod yn grefyddol neu'n angrefyddol ac yn rhoi enghreifftiau o sut y gellir mynegu datblygiad ysbrydol. Ar hyn o bryd gall estyn hefyd wneud synwadau ar ddatblygiad ysbrydol, moesol, cymdeithasol a diwylliannol neu YMCD yn ei hadroddiadau ar olygu. Amser i fyfyrio. Mae'n amser i gasglu eich meddyliau ar eich cwricwlwm CGM hyd yn hyn. Efallai y byddai'n ddefnyddiol cyfeirio nôl at eich meddyliau neu nodiadau cychwynnol o ddechrau'r pwerpwynt. Sut ydych chi wedi symud ymlaen gyda CGM, ac nid AG yn eich cwricwlwm hyd yn hyn? Beth yw eich enillion cyflym am ddatblygu CGM o fewn eich cwricwlwm y dyniaethau? Beth yw'r prif faterion neu feysydd yr hoffech ganolbwyntio arnynt wrth symud ymlaen? Amser i fyfyrio a chynllunio. Beth yw eich camau nesaf ar gyfer CGM? Fel ymarferydd, uwch dim arwain ac fel ysgol. Ar gyfer eich cynllunio a darpariaeth cwricwlwm yn awr ac yn y dyfodol? Ydych chi wedi gweithio gyda'ch ysgolion clwstwr? A oes gennych ddealltwriaeth gyffredin o gynnydd a rhestr cytunedig o faterion nad sy'n agored i drafodaeth ar gyfer y dyniaethau neu CGM? A oes angen i chi gychwyn gweithio mewn clwstwr neu ofyn am sesiynau ychwanegol gyda'ch clwstwr i gydweithio ar CGM yn ogystal â'r dyniaethau ehangach? Weithiau, mae CGM yn cael ei adael tan y diwedd. Os oes angen cefnogaeth bwrpasol arnoch ar gyfer CGM a neu'r dyniaethau, codwch hyn drwy eich partner gwella CGD a llysbysu a chyfarwyddo ymgynghorwyr y cwricwlwm ar gyfer y dyniaethau a CGM.